Namkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndimthenjiwe. Molweni. Nanamhlanje sisilizwi lenkuthazo, sisilizwi lokomeleza, sisilizwi lemvuselelo kwindlela yakho yokholo. Yomelela. Nale isezawudlula. Akuzusoloko kunje empilweni yakho. Uza kuhlekisa uYesu. Uzayijika uYehova impilo yakho. Masiye kulaa ncwadi kaRute. Laa ncwadi kaRute inezahluko ezine, kodwa ininzi into enosikhuthaza kulaa ncwadi. Sithatha uNawomi. Nawomi nankuya efika kwilizwe awazalelwa kulo eBethlehem, esuka kwelaa lizwe lamaMowabi. Xa efika phaya ufika oomakhelwane bakhe bamamkele ngothando, bathi nangu Nawomi, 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 welo muntu athiwe yeyi wamkelekile, wamkelekile Nawomi. Nawomi athi sanondibiza uNawomi, ndibizeni uMara, ngoba uYehova impilo yam uye wayenza yakrakra, intliziyo yam ibuhlungu into endiyenziwe nguYehova. Athi xa ndisuka apha mna ndisuke ndonwabile nomyeni wam uElimeleki noonyana bam ababini uMalon noKilion. Namhlanje andinanto, andinanto, phelile ulonwabo kum. Egqibile uNahomi uba uYehova kasobe aphinda amphe ulonwabo, soze amphe impilo. Kungekudala wamphendula uYehova. URute wafumana umntwana kulaa mtshato wakhe nesasityebi uBhowazi. Oomakhelwane beza kuye uNawomi bathi, nangu umzukulwana wakho Nawomi. Bamthiya igama bathi nguObhedi, bathi uzawuduma kwilizwe lonke futhi lo mzukulwana wakho. Bathi makadunyiswe Yehova okunike umzukulwana Nawomi, bathi makabongwe. Wabuva ulonwabo uNawomi, amthatha umntwana lowo ambeke esifubeni, emnika uthando, wabulela futhi ngaphakathi, wabuva ulonwabo ngoba ngoku sele nomakoti nonyanakhe nguBhowazi. UBhowazi kaloku wakulowo umyeni wakhe, so ngokwehlele nawo kamnandi. Waduma nyhani uObedi, ngoba uObedi uyawazala uJese. UJese ngutata kabani? Ngutata kaDavidi, imbongi eqhayisa imihla nezolo nguThixo wakhe uDavide. Udumile nangoDavide kwilizwe lonke. Nawe ungasoloko ukhala, uqumba uqalekise, akuhlekise. Kusebuhlungu kwangoku, cinga fana uYehova ukulahlile wedwa kuloo ngxaki, awedwanga, soze kwenze njani uYehova akushiye wedwa. Khona unawo, umelele. Siyabulela kakhulu.